Ništa gore od grupnog slikanja, gdje da stanem? Znači ako uzmem i ako stanem tu na ćošak, super ja tu pozu zauzmem, kapirate? Mogu ja tu da ispoziram i ispadnem ja više, ali isto tako ispadnem kao da imam 300 kila. I ajde što ispadnem kao da imam 300 kila tu na ćošku, nego mi se glava uvek nekako izobliči, kao neki romboid budem, znači nekako ovakav ceo budem, viši, ali za to deblji i u ovoj pozi. Ne znam što se svaka osoba koja se slika na ćošku nekako iskrivi na toj slici. Isto tako, ako priđem sa druge strane kao da budem na ćošak, isto cool poza, isto sve, samo što s ove strane ovdje mi je još ružnija glava, jer mi je ovaj profil još ružniji. Tako da odmah moram da izbegnem da stojim na ćošak, na ivicu. E onda ja kao ajde da dođem u sredinu ili negdje između dvoje ljudi. Tu dolazimo do sljedećeg problema. Ne mogu da zagrlim jednu osobu, a drugu da ne zagrlim. I onda moram da zagrlim obe osobe. Ja sad ako zagrlim obe osobe, ja sam nekako u nekoj ovoj pozi, kapirate? Šta je problem kod te poze? Problem je što izgleda kao da nemam ruke. Nekako, znači samo kao neki ovako stup da stoji tu. Znači, mnogo je čudna ta tu poza. A sad ako uzmeš i budeš u fazonu, ajde da čučnem, kao ispred svih, onda će bude, gledaj ga ovaj čuči. Nije mogao da nađe, on tu sad hoće prvi da bude da čuči. Nego ne znam gdje da stanem. Ne znam gdje da stanem, bukvalno. Znači, svako mesto ima svoje prednosti i mane i uvijek mi bude problem. Tako da, gdje vi stajete kada se grupno slikate? Koju pozu zauzimate?